Nggak tahu kenapa ini aku tiba-tiba ngonten sambil netesin air mata. Karena suka nggak nyangka banget, perasaan baru kemarin ngelahirin, baru kemarin gendong, sekarang gadis aku udah segede gini, ya Allah. Dan doanya tiap hari itu, ya Allah semoga-mudahan dikasih umur panjang, dikasih kecukupan rezeki, biar masih bisa nemenin si gadis. Kalau pagi gini aku kegiatannya masih nganterin si bocil dulu, habis itu aku mau belanja sayur ya. Nanti sekitar jam 10-an aku mau jalan pagi lagi. Kenapa sih sekarang suka banget jalan pagi? Karena aku itu pas pilek atau flu ya, itu aku tuh pernah nggak tidur sekitar 2 harian atau 3 harian dan tensiku langsung naik guys.